Kaisa kobokmung khajani tahukte bukhukchang mari joto sakchalai mari kiching sokno tabuk masingni mola omo haino orchestra ring superstar bebakno phaidongo ang tini sana muchungma haisi bukhuk khoroksa ano lembusorani belai serious khai kobokhoka tabukni dino orchestra string rok hinui joto jaga no kobokjago obo naina bagui belai kami yamchai ni jerai khwnai khatung khajango haifano emon chichon phaio obo bisingni kok je jara mwsanai dance khainai borokno sai mano bukhuk khoroksa sahoka emon orchestra string hinui borokno kobokha haifano kobokma jaga khe borok jidino wngya adini rogo kobogoi borokno lama rogo tamhinani lama ordek modek khai thangmaya rok omo hai rok wngthango hingkhai tai emon sajago chwla paina nangya bwrwi siming rok hinui abo club ni borokni pokkon hoiteda sa na buidya sa borok chongui maya haifano bo abono serious khe bo ano sahoka o borok no kisa sari dara hinui aboni bagui ang tini o video mahaikha ang obo keboni engage o kok sana bagui thangya omo hai rok be careful jotono ready mane sabdan khe tongna bagui hingkhe omo hai rok bebakno tak phainai bwrwi cherai aboni bagui nainai himdung jara mwsanai himdung jara club ni borok no kobokhoro omo hai rok ni bagui naikolna bagui sabo omo hai rok khaitong aboni bagui ang o video no mati saka norok ni bagui norok kuno hamya rok to uansukde omo hainong tongo aboni bagui nongnang haino hai kobokhoro je mwsanai wngthong nainai wngthong club ni borok wngthong omo hai kwcharo kebeng tongnai rok no tai tabukni bwrwi cherai kwbangma tongo borok omor sokchukya borok uansukgui maya aboni bagui obo club ni borok no daityo nahanai paran borok no abono naikolnai aboni bagui o bukhuk belai serious wngui bo kaisa gotna gothima bagui bo ano tini call khai bo ano mo mangpili no phunukna bagui koikha aboni bagui ang mo mati saka norok hahamya rok to uansukde norok chadai rok tangde ang jotoni bagui kaham naio sini tripura dophar rok mwskango. Nungmalayeno kapung jupno pha shamo dekeno numu angle mai khaha nungmalay kapsani no mata jomo dekeno numu mai ha thaya hani tunai tunai alkhino khaksange